Anyways, jo paco, jo me pi group me Agago gangwa, apwoyo matek, obedo an awotwu, abedo an ominwu, Macroni ajoka lango kita me jo ngeya karacel kede. Ma aneno jo kene obedo commenting about lok me an awoto maca aloka te cwalo i wi yamo akwako kop me noma award me Juma Jami bedo kede kare me yeko. Aneno jo kene tye me nwo tye alok ame bala lok kono oyomo yigi, jo kene tye alok bala lok kono owango cwinygi. Ento an akwayo kica me kobo ni wutima wunu kica ka ce nyo lok oro eno onongo aloko arac. Ento lok a an nongo aloko, onongo aloko gira wang cwinya kita me nongo aniang kede i kom numa, but ate temo dang yiko, temo miyo tam ngo ame myero jo otim me miyo awadi bedo awada me nongo tye aber a jo pe kok iyete. Ama ate neno dang i pyem ca, an gira pe nongo atwero wot i pyem mono. Acel acel a jo mogo ngeya, acel acel a jo okene pe ngeya. Jo ame pe ngeya Gin yate duro ka comment arac pien ni nwo yin pe ingeya ento ka ingeya yin pe ico coc coro kom daa atata. Wado an pe gira akobi wu wun acalo fans na ni an nwo pe atwero gira wot iye pien pe aromo gin an atimo pat apata kede gin ame bala odongo stress ki latim odongo obedo ngo obedo dango minna. An tot ada iya i Acholi, pe dong aromo tubere kede Acholi moro. Ento an anwongo ni gin ma an atimo pat kede gin ame bal odongo gitimo, pat ki gin a Calvin Clay gitimo, ame pe aromo ngo? Wot i pyem. Awoto maca akobo ni an atye kede dang pyem ma dang pyem ma ni an awoto iye every year awoto iye ryo. So, miyo kine awoda me wan woto temo me yenyo me laro me moyo nwogo kelo paco ni nu bor abora nu leb olere kato mega juma jami gi ni aromo kobi tyelo i bic pe nyo ni atye arabe araba tyelo i bic eka dang nwo kadi participating at least nwo cente moro tye kadi ilanyo nyo pe ilanyo tye ni tek i participating nwo cente moro tye me dongo jo en gin a wan otye mito en iye no ni awot kaka kelo okelo dang ginora me dano pe woto ka i kebe kebe me awot ca te wot keto iyi ot ento myero cente moro bed a tye me donge now ka inen joni pwod po styling up Me cako neno ni cente obedo i awad, nwo konyere da dok abeda pe tye me an gira dong pe aromo ye me timo kodi gin-nu. Pien jami an atimo, costume kodi ngo, jami ducu an atimo i line me video na obedo a lot of money so ka ineno awoto i pyem moro me cente dang pe iye nwo da dok konyere pe tye. Now atye akobo ka ni wubedo wunu kede cwiny acel, wubedo kede cwiny me mara. An pe adago ngatoro, an abedo dano alwak, dang kono irwatte keda, cwinya bedo ayom ni, Eh, ajaka lango eni oneno oloko ada wokki. Kit ada dok bedo kede en ien, an kit abedo kede pat, ada ka in itye i langeta, cwinya bedo ayom i koma. An akobo ni apwoyo lango kede Acholi, alur kede jo duca me winyo dongo leba ni ni amarowu matek. Itye wunu kom i cwinya, agenowu. Wun en itwero miya dongo, wun en aye wun itwero kwoga wun i yore moro ducu, itwero miya wunu tam i yore aber, pe yet, pe jac, pe ngala. Apwoyo matek, apwoyo bang gwokwu. Amen.